arăng tơlơi yit lĕ biă. Drơi kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi hơdip ƀing pul mă bruă laih dơ̆ng khua Mi tổng thống Donald Trump. Kơ tơlơi hơdră, kơ tơlơi sĭ mŭt tơma kơ tơm gơnam čar Việt Nam hăng Trung Quốc lu čar mơkŏn. Anŭn ñu iâu abih bang hơdră tổng thống Donald Trump anai lĕ ñu kiăng rĭm čar kơ tơlơi đĭ ia. Lĕ rĭm čar kiăng yua hăng tơlơi pă nao hăng tơlơi gêh găl. Anŭn nao hăng tơlơi gêh găl hiư̆m pă, mơ̆ng nao hăng tơlơi gêh găl jing hăng tơlơi đĭ ia rĭm dram gơnam kơ ană ƀôn sang. Rĭm dram gơnam kơ ană ƀôn sang brơi pơdah ƀơi anih tơpul mă bruă laih dơ̆ng kơ̆t năm net năm trong. Nua tơm ƀơi ñu khŏm dah tơ anŭn. Tơdah lŏn čar ƀơi ñu ƀu ơi ôh kơ bruă hơdră tổng thống Donald Trump. Laih dơ̆ng ñu tơkiă tơ truh či kơtrŏ hăng tơpul mă bruă kơ ƀôn gŭm. Anai mơi brơi sem lăng tơlơi video pơtŏm tơdah. Năng lượng, xâm phạm biên giới và tìm kiếm lại quyền hỗ trợ kinh tế. Phủ sau Trung Quốc bị ông Trump khóa chặt, Việt Nam và Mexico bị điểm danh trong chiến dịch truy quét chuỗi cung ứng trá hình. Đài Loan giáng đòn chống bán phá giá lên xi măng Việt Nam, trong khi lại ưu ái miễn thuế cho Ukraine, phản ánh rõ sự phân biệt ngày càng gay gắt. Thỏa thuận thương mại Mỹ-Nhật khiến chỉ số Nikkei bùng nổ, Tokyo né đòn thuế xe hơi, nhưng thép và nhôm vẫn bị treo lơ lửng. Vụ nhà đàm phán Mỹ gửi cảnh báo lạnh giá tới Trung Quốc, muốn né thuế, hãy cho ông Trump điều ông ấy muốn. AstraZeneca công bố rót 50 tỷ Mỹ Kim đầu tư sản xuất tại Hoa Kỳ, vừa đón đầu chính sách nội địa hóa bắt buộc của ông Trump, vừa giành lợi thế trên thị trường dược. Giữa sóng gió toàn cầu, Bắc Ninh cam kết giữ chân Samsung, củng cố vị thế Việt Nam trong cuộc chơi chuỗi cung ứng. Toàn cầu đang bước vào hồi gay cấn nhất của một cuộc chiến không khói súng, nơi từng thỏa thuận, từng sắc thuế đều có thể là đòn knock out. Đừng rời mắt khỏi bản tin thương chiến hôm nay. Yua anŭn ta ƀuh hơdră kơ tơlơi abih bang mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ. Tơdah rơgao hĭ mơ̆ng tơlơi mčah tổng thống Donald Trump anai lĕ lăm lơ sa blan sapăn anai. Rơgao hĭ mơ̆ng anŭn. Yua anŭn rĭm čar pô hlơi ƀu dưi thông qua ôh dự luật anai mơ̆ng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng lu čar mơ̆ng anŭn hmâo mơnuih công nhân ñu yua ƀu hmâo bruă mă ôh. Lĕ djăp dram gơnam sĭ čar Mi ƀu dưi lŏt ôh. Yua pă, yua tơpă abih bang bruă hơdră ta ƀuh lĕ kơ tơpul mă bruă anai lĕ jing hơdră ñu nao kiăng tơlơi tơm lư̆ ñu yua cạnh tranh công bằng. Tơdah lŏn čar ƀơi ƀu dưi mŭt tơma ôh ră anai kơ anai mơ̆n tơm 140 nước kơ tơlơi ñăm ĭt, kơ tơlơi hră mơar kiăng thực hiện kơ bruă, kơ tơlơi nhập thương mại tự do anai. Pơ tơdah čar ƀơi ƀu dưi mŭt ta ƀuh. Tơdah ƀu dưi mŭt hiư̆m pă ñu ngă, ñu ƀu dưi mŭt kơ tơlơi anŭn kơnơ̆ng ñu pơkơnăp. Laih dơ̆ng kơ tơlơi lŏn ala ñu kơ pô. Lĕ lu mơnơ̆ng mơnuă lĕ ƀu dưi sĭ kơ čar mơkŏn ôh. Ih ƀuh. Anŭn hơnai rĭm mơnuih hơdră yua. Tŭ kơñăng, tŭ pơmĭn kơ tơlơi hơdră hiư̆m pă kơ dưi hmâo thông qua dự luật tổng thống Donald Trump đề ra anai. Mơ̆ng anŭn ñu yua cạnh tranh công bằng, hiư̆m pă cạnh tranh công bằng, tơlơi tơm tư̆. Laih dơ̆ng ƀu hmâo thiếu sót sa mơta lơkơt ôh. Tơdah lĕ ñu kiăng mở cửa toàn cầu anŭn. Pơ tơdah ñu mở cửa toàn cầu kơ̆t tŭ yua quyền lợi kơ lŏn čar kơ ñu. Nước Mỹ trước tiên Yuan pia đi hết, trước tiên là ñu yua đi trước. Laih dơ̆ng tơlơi thương mại anai lĕ hiư̆m pă Mỹ chưa mở cửa. Yua kơ̆t mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam Mỹ lĕ ñu nhập čar arăng lĕ 0 đồng. Pơ čar arăng mŭt kơ čar ñu lĕ, hiư̆m 20%, ƀôdah 11%, ƀôdah 15%, tui Philippin. Anŭn anai tui Việt Nam hơnai Philippin anai ñu tui pơkơnăl djơ̆ mơ̆n. Tơdah Việt Nam lĕ ñu kiăng tui Philippin lăm hrơi tơm brơi. Ngày 22, ngày 23 tơm brơi. Tui Mỹ, Mỹ tui ký kết hăng ñu tui thành công kơ bruă thương mại tự do lĕ Philippin. Jing 15%, 16%. Kơ tơlơi sĭ mlĕ năm rê tuh ča. Pơ tơdah Việt Nam ñu mă anŭn mơ̆n. Việt Nam ñu kiăng msĕ tui Philippin anŭn mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ, ñu tui đáp ứng mơ̆n kơ hơdră, kơ bộ luật thương mại tự do anai. Ñu khŏm, ñu thiệt, ñu khŏm rơngiă lui, mơ̆ng anŭn, rơngiă kơ, rơngiă ñu khŏm công khai kơ tơlơi dram gơnam, laih dơ̆ng kơ thông tin anai, mơ̆ng tơlơi trong nội bộ đảng, laih trong nội bộ kơ người dân thường, laih trong nội bộ người thành thị, thị trấn thành thị anai lĕ ñu công khai. Anŭn kah arăng brơi kơ ñu mŭt. Anŭn công khai hiư̆m pă, ñu công khai mơ̆n anŭn lập hội anai, lập nhóm anai, lập trưởng, tổ nhóm trưởng anai, buôn bán anai. Ñu ƀu hmâo thông qua mơ̆ng tơlơi luật đảng ôh, ñu nao kơ tơlơi sĭ mlĕ kiăng msĕ tơlơi ñu yap. Ñu yua tư bản, tơlơi sĭ mlĕ. Anŭn kah ñu dưi, tih anŭn kah ñu dưi mŭt. Tơdah ñu khuă hĭ hĭ sơkah tăm kơnơ̆ng ñu nao kơ tơlơi sĭ mơnia, sa một chiều một đảng đôč anŭn lĕ jing ñu yua hăng tơlơi thuế tổng thống Trump ñu brơi 20%, ƀôdah 40%. Anŭn ta sem lăng mơ̆n wa. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi hơdră kơ tơlơi giá thị trường, laih dơ̆ng tơlơi sĭ mơnia thương mại tự do anai, hlơi dưi lŏt mơ̆n anŭn. Anŭn mă mơ̆ng lơ 1 blan 8 thŭn 2025 mơ̆ng anai pơ anăp. Tơlơi thông qua dự luật anŭn ai ñu có thể hmâo lu biă ñu 50 nước, ƀôdah 10 nước có thể ai ñu tơlơi ñu ƀu dưi lŏt qua ôh, mơ̆ng anŭn lĕ Việt Nam. Trung Quốc là chắc chắn ƀu dưi lŏt qua ôh, Trung Quốc yua hơget. Trung Quốc jing kẻ thù của Mỹ, yua dah ñu ƀu dưi đáp ứng kơ lĕ yêu cầu kơ bộ luật thương mại tự do anai lĕ cạnh tranh công bằng. Yua dah, anai mơi brơi sem lăng tơlơi video pơ lŏn anai. Thảo Vy xin trân trọng kính chào quý vị khán thính giả đang đến với bản tin thời sự quốc tế được cập nhật ngày 23 tháng 7 năm 2025 của Ngày 23 này. Ngay bây giờ, xin mời quý vị cùng theo dõi nội dung bản tin. Trong một bước đi được xem là mở rộng chiến lược đối đầu kinh tế với Trung Quốc, Tổng thống Donald Trump tuyên bố sẽ tăng cường trấn áp hoạt động chuyển tuyến hàng hóa Trung Quốc thông qua các nước thứ ba, một chiến thuật đã giúp Bắc Kinh tránh được hàng rào thuế quan trong suốt các năm qua. Hai quốc gia bị điểm danh đầu tiên trong động thái này chính là Việt Nam và Mexico. Phát biểu mới nhất từ chiến dịch tranh cử của ông Trump cho thấy, thuế quan sẽ không chỉ áp dụng với hàng hóa made in China, mà còn hướng đến các dòng hàng hóa có xuất xứ từ Trung Quốc. Nhập hàng hóa in China là ƀu dưi kơ̆t trăm gơnam ƀu dưi mŭt ôh. Ƀôdah Việt Nam, ƀôdah Mexico ƀu yơh. Ƀu dưi jơ̆t ôh. Economist cảnh báo rằng nếu biện pháp này được thực thi nghiêm ngặt, có tới 70% giá trị xuất khẩu của Trung Quốc sang Mỹ có thể bị ảnh hưởng trực tiếp. Tình thế là các quốc gia đang hưởng lợi từ chiến lược Trung Quốc cộng một, đặc biệt là Việt Nam và Mexico còn hơi khó. Những nền kinh tế này vốn đã trở thành trung tâm thay thế sản xuất, hưởng lợi từ làn sóng dịch chuyển chuỗi cung ứng ra khỏi Trung Quốc kể từ khi chiến tranh thương mại nổ ra năm 2018. Tuy nhiên, nếu Washington áp dụng các quy định nghiêm ngặt hơn, toàn bộ lợi thế đó có thể nhanh chóng bị xóa sổ. Một loạt quỹ ETF tập trung vào thị trường mới nổi, điển hình như VanEck Việt Nam ETF, VNM, và iShares MSCI Mexico ETF, IWW, đang bị đặt vào tầm ngắm. Hai quỹ này đã ghi nhận mức tăng mạnh trong năm qua nhờ dòng vốn đổ vào lĩnh vực công nghiệp và sản xuất, đặc biệt các lĩnh vực đang hưởng lợi trực tiếp từ chuỗi cung ứng thay thế Trung Quốc. Nếu các rào cản thương mại mới được áp dụng, giá trị của các ETF này có thể lao dốc nhanh chóng. Thêm vào đó, các quỹ lớn hơn như Vanguard FTSE Emerging Markets ETF và iShares MSCI Emerging Markets ETF vốn nắm giữ tỷ trọng lớn cổ phiếu Việt Nam và Mexico. Anŭn cung ứng Việt Nam với Mexico hơnai lĕ ñu Tổng thống Donald Trump anai siết chặt kơ bruă anai ñu lăng huĭ trăm gơnam mơ̆ng China mơit kơ dua pô čar anai hiư̆m pă ñu jing. Tơdah ñu mơit anai hiư̆m pă. Mơ̆ng anai pơ anăp kơ Tổng thống Donald Trump ñu tŭ jum mơ̆, kơ mơnơ̆ng mơnuă kơ Việt Nam wơ̆t Mexico anai. Yua anŭn ñu yua kơ tơlơi anai jing lợi thế kơ čar Việt Nam hăng tơlơi dưi tách đuaĭ hĭ. Ñu mă bruă hăng ñu giám sát trăm gơnam kơ tơlơi lŏt trăm gơnam Trung Quốc lŏt qua čar mơkăn, Trung Quốc pia kơ anih čar Mi. Mơ̆ng anŭn thép gang, nhôm, uranium, laih dơ̆ng lu trăm gơnam mơkăn dơ̆ng. Ñu huĭ Trung Quốc ñu gian lận, laih dơ̆ng kơ tơlơi sĭ mơnia čar mơkăn, čar mơkăn plih hĭ kơ tơlơi mă, ƀôdah thép, ƀôdah lu trăm gơnam mơkăn dơ̆ng. Anŭn ƀôdah. Yua dah ta ƀuh sem lăng yua hơget Mi ñu ngă tơ anŭn. Mi ñu lĕ ñu kiăng ngă tơ anŭn tơlơi tơm tư̆ tơm đơr ƀu dưi gian lận bất cứ quốc gia ƀơi ôh. Laih dơ̆ng tơlơi sĭ mơnia hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr rĭm čar khŏm tuân thủ luật quốc tế, tuân thủ kơ bộ luật thương mại tự do anai, kơ tơlơi kiăng đĭ piar. Yua mă tơlơi đĭ piar anŭn kah, tuân thủ luật anŭn kah, rĭm čar, ană ƀôn sang kơ ñu mơnuih thâo piar đĭ piar hăng tơlơi sĭ mơnia wơ̆t công nhân anai, wơ̆t ană ƀôn sang anai, wơ̆t thành thị anai, thành phố anai, ƀôdah thị trấn anai, ñu dưi mŭt ƀơ̆ng anai rai, dơ̆ng sĭ gơnam anai rai ƀu hmâo dlông ber ôh kơ tơlơi ngăn sĭ nua, laih dơ̆ng công ty anai, công ty prŏng ñu dưi mŭt tơma sel kơ čar Mi. Dơ̆ng. Pơ tơdah ñu dưi thông qua kơ bộ luật anai lĕ anŭn bruă kơ ñu, lŏn čar ñu, mơ̆ng anŭn lĕ công nhân ƀu hmâo thất nghiệp, kơ tơlơi ƀu hmâo bruă ngă ôh. Anŭn ƀôdah. Anŭn mơi đung brơi ih sem lăng tơlơi yit lĕ biă hăng tơlơi mơthưr, kơ tơlơi ruă ruê anai. Tháng 7 năm 2025, quyết định này được đưa ra sau quá trình điều tra kéo dài gần một năm, với kết luận rằng các doanh nghiệp Việt Nam đã bán phá giá sản phẩm và gây thiệt hại đáng kể cho ngành công nghiệp xi măng nội địa Đài Loan. Theo thông báo, mức thuế cụ thể được áp dụng như sau. Công ty trách nhiệm hữu hạn Nam Sơn và công ty liên kết là Nam Sơn Industrial chỉ thuế 13,59%. Công ty cổ phần xi măng Thăng Long bị đánh thuế 19,25%. Các doanh nghiệp khác như xi măng Visa Ninh Bình, xi măng Sông Thành và Visa Hà Tiên. Yua anŭn abih bang dram gơnam xi-măng anai dih anŭn ƀăt yă, pha yă, anŭn mơ̆ng tơlơi hơdră, yua mă mơ̆ng tơlơi mơneč. Anŭn anai kơ mông anai, hlâo mơjưh mông laih met wa, yang ƀuôn sang Jrai New Free, mơjưh tơlơi lĕ mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơ̆ng đung đĭ kơ grăp tơlơi mông, ană ƀuôn sang sem lăng, tơlơi ră tơlơi truh, hăng tơlơi sĭ mlĕ anai rê, ta sem lăng lơ 1 blan 8 thŭn 2025 anai, hiư̆m pă chiến lược kơ bruă kinh tế thị trường toàn cầu, bơni ƀuôn sang kơ ƀing.